ngibulise nakutate endiyamana kuthiwa nguNqanqaza unqanqazo for ke usithi mandizonqena unyanisile uNqanqaza sisebenza kunye pha All Stars ndingumanager wapha All Stars ojongene neaffairs ezikhoyo pha ngaphakathi ejimini kwiboxers bona ke bapha ewondini ngabona ke baxovayo ewondini bachaze ke kumanager ukuthi amakhwenkwe ngoku akhona aseyivuthiwe efuneka siwanyuse siwaseke level engasentla ndithathe from there ke mina ke uthatha amakhwenkwe angene ngaphakathi ke level engasentla professional level njengoba beseyichazile naye uTaqo uNqanqaza ukuba zininzi challenges esijongana nazo because sidishana nabantwana abaphuma kumakhaya ngamakhaya angathathi ntweni i-challenge sinayo ke ngoku leyo funeka thina umuntu amfundise isimilo ukuba umuntu uziphatha njani phakathi kwabantu sisikulo challenge njalo and futhi ke ngoku imnandi lento leyo because ayingomuntu oyipreachayo ongayenziyo yena uyayenza uTaqo apha bayibona apha kuye udiscipline kakhulu nguNqanqaza udiscipline kakhulu ebantwaneni nabantwana bayamrespecta because bayibona ukuba le nto ayipreachayo le ayithethayo uyayenza akathethi into angayenzi uthetha into ayenzayo ayiphilayo apha kuye emzimbeni ndidibene naye uTaqo nam ndonwaba kakhulu emva kwandadibana naye pha All Stars into ezininzi zinqabile kwi-sasazi wami i-coaches zifuna ukwenza yonke into Yes. Azifani naye umuntu ufuna umanager aphinde coach aphinde enze i-conditioning ngokwakhe yonke into ayenza kwakhe ndadofika pha kuye wathi ke mina ke an-operated hlobo lezinye coaches mna icala lam ndiyakhondishina ukhona umfana wami uSiya uBenito kwicala leboxing paid work and other stuff mna umsebenzi wami ndiyakhondishina qha yena wenza i-conditioning wena ndifuna umanager apha eklabini amazwi endawathethe nje awakho maninzi for kubadlali esibasebenzisayo ndizawucela abazali abantwana babanike ikhuthazo bancedisane nabo bakwazi abantwana bazophumelela even bangancedisani nabo qha kwi-boxing nasesikolweni bancedisane nabo abantwana abapushe abantwana bafunde ngendlela right because kumanye amakhaya abantwana abakhathalelwa but ke siyacela namhlanje sisi All Stars sicela abantwana unyaka usaqala abazali bancedisane nabo esikolweni even nakiboxing kubanike support ndifuna ukuthi ndiyabula kakhulu nakuni basasazi ngosinika le chance si All Stars size apha kulento kunomathotholo wenu apha radio station sibula kakhulu sifuna ukuthi ke nangomso nakwenye club nenze ehlobo nenza ngalo apha kuthi ingakupheli pa All Stars ningene kuzo zonke iclubs abemdantsane zize apha ku-interviews even nabantwana bethu siyacela ukuthi baze interviews because abantwana bethu bazawuqhelana interviews kwangoba seke-level esezantsi because as a stage abefika phaa phezulu abantwana bethu bakwazi ukuthetha ke-interviews because khange baqale interview kwalapha ezantsi kanti baqalisa apha ku-interview apha ezantsi sabe nethemba yokosofumana abantwana ngabakwazi ukuthetha bakwazi uzithengisa even ifight zingakafiki enkosi kakhulu ndibona buphula Inkosi kakhulu umanejala utache very important aspect